«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Комфорт, Уңайлыҡ. Повышенная комфортность, Уңайлығы яғынан яҡшыртылған. Повышенная комфортность. Уңайлығы яғынан яҡшыртылған. Исправительная колония Башкирия начала выпуск автозаков повышенной комфортности. Башҡортостанда холоҡ төҙәтеү колонияһы уңайлығы яғынан яҡшыртылған автозактар сығара башланы. Исправительная колония Башкирия начала выпуск автозаков повышенной комфортности. Башҡортостанда холоҡ төҙәтеү колонияһы уңайлығы яғынан яҡшыртылған автозактар сығара башланы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».